sellega võib sõita kust iganes rolleriga võib sõita, aga eks ta mõeldud on pigem just linnas sõitmiseks, tiheda liiklusega linnades sellistes kohtades. Nagu pigem peate silmas, et sellega sõita nagu pigem mööda kõnniteid, pigem siin vabaduse väljakul ringi, pigem mööda parke või minna keset liikluskeerist ja autoteele sõita? Ma arvan, et ta sobib mõlemasse keskkonda, aga mis ta eriliseks teeb on pigem see, et näiteks nagu ma täna tulin, parkisin autosi ja parklasse, tõstsin ta pagasiruumist välja ja ma saan sõita tööle läbi vanalinna. Et selline kompaksus annab talle teatud eelised võrreldes tavalise rolleriga. Et sa jätadki auto parklasse, sõidad sellega edasi. No selge, mõistlik oleks mu alust lõpuni sõita, aga muidugi üks probleem, mis tega kohe tekib, on see, et kui sa jõuad ka töökohta, siis sa peaksid ta üles viima, sellepärast, et kui sa pärast tagasi tuled, siis on keegi ära virutanud. Jah, no tänapäevastes kontortes on liftid õnneks, et on piisavalt pisike need lifti mahtud. No ausalt öelda, saan ta ka piisavalt raske, et kui ma ta üksi peaksin nüüd lohistama, ütleme, 9. Korrusele, siis ma eriti ilma liftid, ma küll ei tahaks. Jah, just selles... Saaksin võibolla hakkama, aga ta on ikka üsna raske, ma arvan, niimoodi 3-40 kilo võib ta küll olla. Et siin tulebki selles mõttes nagu kompromiss mängu, et väga kerged sõidukid on väga raskesti juhitavad suurtel kiirustel. Et see kaalu moment tuleb nagu leida, et kui sa nagu ikkagi veel turvaliselt tunned ennast selle ratta seljas. No see on siis täielikult Eestis välja mõeldud, kokku pandud ja ehitatud. See on täiesti Eesti oma sõidutud, kui ma aru saan. Põhimõtteliselt on sul täiesti õige aru saan. Ja, see on Eesti oma disain, oma nii-öelda inseneritöö ja oma tootmine ka. Nii et selles mõttes, kus te toodate neid? Neid on plaanis tootma hakata metallijätutes Favor Maardus. Mitu tükki te loodate aastas toota müüa? Meil plaan on selline, et... Paari aasta jooksul me skaleerime müügi kuskil paari tuhand ühikuni, aga kui me vaatame Euroopa turgu, kus müüakse cirka miljon elektrirattaid, siis me loodame 2014 jõuda kuskil 10 000 ühikuni. Ja peamiselt me näeme sellist nii-öelda Euroopa rohelist südant oma turun, ehk siis Taani, Holland, ütleme sellised riigid on meil nii-öelda esmalt sihikule fookuses, et kuhu sellega liikuda. Palju selline jublakas maksma hakkab? Selline jublakas või selline ratas maksab orienteeruvalt 2490 euri. Et, see on Euroopas väga konkurentsivõimeline hind. Just nii täpselt juba teate, 2490. Just. No see on umbes 40 000 Eesti krooni niimoodi laias laastus. See väga, no, väga odav lõbu tegelikult ei ole, et kooliõpilane näiteks või selline üliõpilane, kes võiks ka sihtrühma olla, see ei jõua seda tõsta. Absoluutselt ja sellepärast me oleme arendamas ka rendimudeleid välja tegelikult, et sa maksad nii palju, kui sa kasutad. Ma spetsiaalselt ei ole nagu selles proovisõitu teinud, et jätan selle nagu kaamera ette selle teha, et näha, et oleks lõbus, kui ma sellega pikali juhtun kukkuma, et kui raskesti siis juhitatav see on? No, eks sa ise proovid. Ma loodan, et väga kergesti. Siit on käivitus. Kus see käima läheb siis? Nii. Ma ajutan lihtsalt selle punase lupu peale, jah? Selle. Ja ta hakkab kohe sõitma või? Ja esimene kord lased tühjalt selle kaasi. Aa, juba sõidab. Ja juba läheb. Aa, see läheb juba ime lihtsalt, jah. Ma olen täiesti hämmingu saadust öelda sellest esimest tiirust, nagu te nägite, sellega sõitma õppimine võttis aega täpselt pool sekundit, et sellega oskab igaüks sõita, kes rattaga on sõitnud, siin midagi muud ei teha ei ole, ainult siit keerad ja siis hakkab liikuma ja kui piduritele vaadutud, siis muud kui pidurdab. Ja osalt öelda, ta teeb küll tõesti väga kiireid tiire. Kiirendus on tal küll suurepärane, ta väga kiiresti võtab nagu oo üles ja mis selle eriti võluvaks teeb selle ristab on see, et väga vaikselt sõidab, ühesõnaga kuulda ei ole üldse mitte midagi, kui sa sellega siit nagu öeldakse mööda suhistad. Kõik on puha elektriga, muidugi selle riistapuu puhul see tähendab seda, et kulutused on nagu üli väiksed. Kui palju siis sellega ühe akutäie laadimisega sõita saab?
ühe akuga orienteerivalt 80 kilomeetrit järjest ja see tähendab, et see 80 kilomeetrit maksab kuskil 2 krooni. Kaua selline aku täis laeb, kui ühe korra tühjaks sõitud? Põhimõtteliselt üle öö, 5-6 tundi ta laeb, sest nii, et õhtul jõuad koju. Pistas tepslisse hommikul. No mis siis juhtub, kui kuskile metsa vahele juhtud sellega jääma? Lähed kuskile seeni korjama või lähed väikesele jalutuskäigule metsa alla ja akku tühjaks saab? Kui sul just päiksepatareisid kaasas ei ole, siis ilmsesti tuleb nagu jalutada temaga tasakesi läbi metsa koju tagasi. Tega laadimiskohti võiks olla rohkem, et kõikidele kohviku omanikele üles kutsa selgelt, et pange need pistikud välja, sest selliseid elektrirollerid saab väga palju olema.